بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 298-гӀа суннат ду вай. سنة احتساب النفقة على الأهل. Хьайн цӀийнан охӀлан ахьа духкуш долу ахча дуй, царна ахьа еш йолу харж юй. Оцу харжан дуьхьала ахьа хьайн деле, йоле сатийсара суннат бохург ду-кх иза. Цхьайолу хӀусамаш ю боху муаллифо дӀадолочу хенахьа, майра хилийла иза боху шен хӀусамехь, е да хилийла иза шен доьзална тӀехьа. ТӀаккха оцарна напкъ дар олу-кх вай. Напкъ дар боху, оцу Ӏарбийн инфакъ бохучух хьаэцна ду иза, царна оьшуш йолу харж ю-кх цо еш ерг. Царна расходовать дара цо шен ахча, царна оьшуш долчу хӀуманна. Царна оцу деш долчу напкъан тӀехьа цхьаверг хийла а дуьйгӀна гаттенехь хуьлу боху. ТӀаккха бакъдерг аьлча, карадогӀуш долу сом кӀезиг хилар хила тарло и боху. Царна и дохка дезар дуй, оцо хӀокхунна гатто еш хилар, цӀийнан дена хилийла иза, я дена хилийла иза. Я дуьйгӀна и стаг бӀаьрмециг волу дера хила тарло и боху. Ай, и ахча деза цуьнан шена, чӀогӀа дезарций. ТӀаккха шенаш балахь, зуда елахь, ле доьзал балахь, царна дохка а тӀехь дуьйгӀна гӀехь бӀаьрмецигалла йолуш хуьлу и боху. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна билгалдина долу некъашех и проблема шегахь йолуш волчу стагана и шен хьал тада, хийца цо билгалдина долу некъашех хӀара вай дуьйцуш долу суннат ду хьуна боху. وهي سنة احتساب النفقة على الأهل. Хьайн цӀийнан охӀлан ахь духкуш долу напкъанах хьайн деле дуьхьала йоле ахь сатийсара, и суннат дуй иза. بمعنى боху, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, أن ينفق الرجل боху النفقة على أهله, шен цӀийнан охӀлана напкъ дийр ду цо, царна оьшуш долчу хӀуманна шен харж йийр ю цо. وهو ينتظر من الله أجرا ومثوبة على ذلك. И болх ша беш волчу хенахь, АллахӀ Делера шена оцу балхана дуьхьала ял ю аьлла, оцу йоле собаре деш хир ву иза, сатуьйсуш хир ву иза боху. وكأنها صدقة أنفقها على المحتاجين. Цхьа мискачу нахана, гӀаддайна болуш болчу, шайна хьашто йолуш болчу нахана цо сагӀина хӀума елча, царна и сагӀина яларех са муха туьйсур дара цо шена ял хиларе? Оцу кеппара шен чохь болчарна цо и еш йолу харж юй, оцунах шен Делера йолана сатуьйсийла ю цуьнан боху. Абу МасӀуда дийцина хьадис даладо хӀара, кхо Пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا أنفق الرجل боху على أهله, стага шен цӀийнан охӀлан цо напкъ дича боху, ай, цо царна цхьа хӀума эцча, харж цо йича, يحتسبها, и ша деш долу напкъанах шен Деле ял хир ю-кх аьлла, йоле сатуьйсуш, فهو له صدقة боху. Цо оцу кепара йина йолу оцу харжанах цуьнан и сагӀа ду хьуна боху. Оцу стагана сагӀа деллаш санна дӀаяздийр ду цуьнан бохург ду-кх иза. فهذا تصريح боху من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النفقة على الأهل كالصدقة في أجرها. Элчано билггал хьааьлла долчунах ду хьуна боху хӀара хьадис. Ахь хьайн цӀийнан охӀлан деш долу напкъа, ахь сагӀина ахча далар санна, йолехь цхьатера и шиъ хилар билгалдо кхо. Цундела хьуна хаьа-кх хьайн паргӀат, син паргӀат Ӏайла ю-кх хьан. Хьайн алапанах я ахь доккхуш долу ахчанах, хьайн чохь йолу зудчунна, я дуьйгӀна хьайн чохь болу доьзална, я да-нана хьош верг, масалан, хьо валахь, уьш шаьш Ӏаш балахь, бацахь, царна ахь духкуш долчунах а, ахь долу базарахь мискачу нахана луш долу, я дуьйгӀна таро йоцуш болу нахана луш долу сагӀа муха хир дара? И санна хьайн, ахь царна и яош йолу хӀума хьайна сагӀа юй хууш хуьлу-кх хьо тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна и билгал ма дарра. Ма къинхетаме ду хӀара дин, машааллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, вай бусулба долуш дика ду-кх. وهذا, боху, سيدفع كثيرا من الرجال إلى توسيع النفقة على الأهل. И син хаам хьан даг чохь хьуна хилара, и хӀума хьуна хууш хилар. Оцу балхо дуьйгӀина дуккха нахха шайн цӀийнан охӀлан оьшуш долу хӀуманна напкъа даре уьш тоттур бу бах цо. Ай, цаьрга дойтур ду цо иза. ГӀеххьа бӀаьрмециг тӀе валахь, делахь и буй баста дог догӀур ду цуьнан боху, шена цунах ял хуьлий хууш хилча. فشعور الرجل, боху, أنه مضطر إلى الإنفاق، لأن هذا واجبه وفرض عليه، قد يضجره, боху, ويظهر الشح الذي في نفسه. Стагана хууш хилар, синхаам цуьнан даг чохь хилар ша дуьйгӀина, напкъа дан дезаш вуй. Ай, цӀийнан да цуьнан тӀехь ду-кх декхар, шен цӀийнан охӀлан цо напкъа дар. ХӀунда аьлча хьалхаваьккхинарг и ма вай, шариӀато, дахаро. Ша хьалхаваха ца доьхкуш ца волий хууша, оцу балхо дуьйгӀина, гӀеххьа дуьйгӀина, сакъам дан там бу цуьнан бах. ТӀаккха гӀеххьа новкъа доуьйтуш хила мега цуьнан боху, и буй баста беза дела цуьнан. Ша хьалхаваха ца доьхкуш ца волий хууш. ТӀаккха и бӀаьрмецкало юха ийзош дуьйгӀина, оцу бӀаьрмецкало дуьйгӀина, дерг тӀе маӀарш къийза там бу цуьнан боху, и ца дохкуьйтуш дуй, шен бӀаьрмециг волу дела. Амма боху تصوير الإنفاق على أنه صدقة, амма цо шен коьрта чохь и сурт хӀоттийча, ша и деш долу напкъа дуьйгӀина, иза сагӀа дуй хууш, цо шен коьрта чохь сурт хӀоттийча, فهذا يريح النفس جدا. Оцу хӀумано и са достар ду хьуна цуьнан бах. Са паргӀатдоккхур ду цуьнан, тӀаккха и буй баста, и оьшучунна и ахча дӀадохка шен цӀийнан охӀлана, цо цуьнан дуккха некъаш диллина, сина паргӀатвийр ву и боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна долу хӀума хийла хьадисашкахь билгалдина. Цо и дийцина долу хьадисашех цхьа дерг кхузахь хьадала доккху, Абу ХӀурайрас аьлла, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла: دينار أنفقته في سبيل الله. Делан новкъахь ахь духкуш долу цхьа динар, динар. ودينار أنفقته في رقبة. Стаг лолаллех хьалхавуьтуш ахь доьхкина хилла долу динар. Лолалла хьалха хилла йолу рабство юй. И юьйза, тӀаккха и лай кӀелхьарволуьйтуш, масалан, ахь цу юккъехь дакъа лоцуш доьхкина хилла долу сагӀа, динар. ودينار تصدقت به على مسكين. Я мискачу стагана ахь делла долу динар. Динар эчки, деши ахча ду-кх эцу хенахь хилла долу. ودينار أنفقته على أهلك. Хьайн цӀийнан охӀлана ахь доьхкина долу динар аьлла, масийтта кепара даьккхина сагӀа билгалдина-кх цо. أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царах йолехь уггар сийлахь, уггар деза дерг, уггар гӀоле дерг бохург ду иза. أعظمها, уггар великий аьлча, оьрсийн маттахь ду, маьӀна ду кхуза, أعظم бу, уггар сийлахь доккха долу, йолехь доккха дерг а царах, иза ахь хьайн цӀийнан охӀлана доьхкина долу динар ду хьуна боху. Цундела хьуна хаа дезаш ду-кх и эрна дӀадоьдуш доций. Джабирс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цхьамма стага Бану Ӏузра бохучарах тайпанах хилла волу дуьйна, лай хьалавитира боху, عن دبر. Ай, ша веллачул тӀаьхьа хьо мукъа ву хьуна аьлла, и стаг а дуьйна, и шен долахь хилла волу лай, и лайш вайна ма-хаъара, хьан кхин йолу хӀума санна имущество хилла ма яй иза. Мах луш, эца а оьцуш, йохка а йохкуш лелийна ду уьш хьалха. ШариӀато оцу и рабство бохучу хӀуманна танзим йина-кх цо дуьйна, низамаш хӀиттийна-кх цо цуьнан. Нисдина-кх цо иза. Нахана-м юкъе доьлла хилла ма хиллий, отменить дина дац. ХӀунда аьлча нахана юкъахь, бусулба нахана юкъахь хилла ца Ӏаш, дукха мехкашкахь даьржина долуш хӀума хилла иза. Делахь шарӀо оцу эланашна шайн лайшех зулам ца хилийта, лайшна шайн элашех зулам ца хилийта, низаме далийна и хӀума. ТӀаккха оцу цхьамма стага и шен долахь хилла волу и лай, иза хьалавитира боху, ша велча мукъа хир ву хьо аьлла. ТӀаккха пайхамаре кхечира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар. ТӀаккха цо аьлла цуьнга, элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألك مال غيره؟ И доцург кхин бахам буй хьан?» аьлла. Вукхо: «Бац шен», элира боху. ТӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يشتريه مني؟ И хьан оьцу шегара?» аьлла. ТӀаккха НуӀайм бохучо 100 дети соьмах ийцира бах цуьнгара и. فجاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فدفعها إليه. Ткъа дуьхьал и лай хьалха вуьтуш хилла волу цуьнан да верг вара и. И волчу хьа а веана, и 800 дети сом цуьнга дӀаделира бах цо. Хьа а эцна, и лай воьхкина хьадаьккхина долу ахча цуьнга дӀаделира цо иза. ثم قال, тӀаккха элира цо цуьнга: ابدأ بنفسك, аьлла. Дуьххьара хьайна тӀера волалахь, аьлла цо. فتصدق عليها, цуьнан сагӀа лолахь, аьлла. Ай, хьайн дегӀана оьшуш хьашто йолуш долу хӀума дуй, иза хьайна леладелахь. فإن فضل شيء فلأهلك. Нагахь цуьнан цул сов цхьа хӀума долий, ахь хьайна оьшучунна и доьхкинчул тӀаьхьа цул сов далахьа, хьайн цӀийнан охӀланна лолахь, аьлла цо тӀаккха. فإن فضل, нагахь и сов далахь, ай, букъ дисахь боху ду-кх иза. Хьан цӀийнан охӀланна ахь доьхкинчул тӀаьхьа и сов далахь, فلذي قرابتك, хьайн гергарчарна лолахь. فإن فضل عن ذي قرابتك شيء فهكذا وهكذا, элира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан гергарчарна деллачул тӀаьхьа и сов далахьа, فبين يديك وعن يمينك وعن شمالك, аьлла, куьйгаш тӀе ишарш еш гайтира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан гергарчарна и сов даьллачул тӀаьхьа тӀаккха иштта лолахь, иштта лолахь, иштта лолахь аьлла, ай, хьайн гонаха болчарна, гергара болчарна кхидӀа, кхидӀа сагӀа луш, кхидӀа луш хилалахь боху маьӀнехь ду иза. Уллера дӀаволалой, я кхидӀа гена волуш и сагӀа даларехьа валлахь боху ду иза. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дийцина кхин цхьаъ. И Дала дарций дерзор ду вай, خير الصدقة аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара, уггар гӀолехь долу сагӀа, ما كان عن ظهر غنى. И боху ду аьлчи, хьо таро ахь сагӀа дӀаделлачул тӀаьхьа, хьо бухахь таро йолуш виса а вуьсуш ахь луш долу сагӀа дуй, и гӀоле ду аьлла. Ай, и сагӀа дӀаделлачул тӀаьхьа хьайна, хьайн цӀийнан охӀланна, чохь болу доьзална, царна цхьа хӀума хьашт хир долуш кепара сагӀа ма ло боху ду иза. Ахь и сагӀа дӀаделлачул тӀаьхьа хьуна, хьан чохь болчарна хьоьгахь дохка ахча диса а дуьсуш ахь луш долу сагӀа гӀоле дерг и ду аьлла. Йолехь, гӀолехь хӀунда ду аьлчи, хӀунда аьлча дерриге дӀаделларг вуй, тӀаьххьарниг дӀа а делла, юха шена дохка да а доцуш виснарг хийла дохко вер бах ша динчунна. А шен бухахь диса а дуьсуш дӀалуш верг, иза ша динчунна дохко вер вац, и цӀа далахь. ШолгӀа далахь, шена, шен цӀийнан охӀланна ша духкуш дерг шена йоле дуй хаьа цуьнан. ТӀаккха и совнах дӀалуш долчунах шен Делера ял оьцуш, гӀоле долу сагӀа доккху цо. Ткъа и санна долу, вай хьадийцина долу и хьадисаш, оцара вай догӀмаш чохьа и хаза хилла долу сунната лаьтта духуш долу диц санна дӀадугӀу и бах. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш бохуш дерза доккху, وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала субхьанаху ва таӀала, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.